Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di GS Garusibo. Untuk kesempatan kali ini saya mau mereview tang krimping untuk kabelan atau kabel UTP seperti ini. Saya beli dengan merek Oubao. Kita buka plastiknya. Saya beli dengan harga 70 ribuan. Seperti ini. Mungkin di toko-toko daerah kalian mungkin lebih murah. Di daerah saya ini harganya 70 ribuan. Nah, cara kerjanya dia ditekan seperti ini ya. Di sini terdapat gigi-giginya. Gigi-gigi ini untuk menjepit atau menekan tiap pin-pinnya seperti ini. Di sini ada 3 lubang. Yang pertama untuk 6 pin, kemudian yang tengah 8 pin, dan ini untuk 4 pin. Jadi sama, cara kerjanya ditekan juga. Kalau untuk kabel RJ45 ini atau ini 8 pin ya, kita gunakan yang tengah. Ini 8 pin. Nanti kita praktekkan cara pemasangannya gimana. Dan di sini juga terdapat pisau untuk pemotongan kabel. Dan di sini juga ada lagi. Nah, di sini ada pisaunya kan. Ini untuk pengupas. Kita masukkan di sini kabelnya, tinggal kita tekan, kita putar. Cukup enak dipakai. Untuk bahan di sininya dia plastik, tapi seperti karet, agak empuk. Nah, kemudian kita dapatkan bonus pengupas kabel mini. Ini fungsinya buat mengupas kabel juga. Nah, di sini ada macam-macam ukurannya, dari mulai ukuran kecil, besar, dan besar. Nah, kita sesuaikan ukuran kabelnya di sini. Cara kerjanya dia kita tekan seperti ini, kemudian kita masukkan, kemudian kita putar seperti ini. Nanti kita praktekkan juga. Oke. Yang pertama kita praktekkan yang ini dulu. Kita ambil satu buah kabel, hanya untuk contoh. Kita cari ukuran yang pas. Nah, di sini dia pas. Kita buka. Kemudian kita putar seperti ini. Dia akan memotong. Setelah selesai kita cabut, hasilnya seperti ini. Dia terpotong. Kemudian kita cabut saja seperti ini. Hasilnya rapi ya, sudah jelas.
Oke, sekarang kita coba gunakan alat ini. Untuk kabelan atau UTP ini dia dikupas menggunakan tangan juga bisa, dia nggak terlalu keras, empuk seperti ini. Kita kupas seperti ini aja. Nah, untuk warna kabel ini berbeda-beda ya guys, nggak sama. Untuknya kabel yang saya miliki warnanya seperti ini. Ada juga yang dia warnanya oranye belang dan oranye dia terlilit seperti ini. Untuk yang saya miliki seperti ini warnanya. Nah, kalian jangan terpaku sama warnanya ya. Kadang kalau kita punya kabel terus kemudian ada yang putus, mau kita sambung, kita beli kabel yang lain warnanya beda, kalian nggak usah bingung. Caranya cara mudahnya seperti ini. Kita lihat dulu warna kabel yang ada di pin ujungnya yang masih utuh. Misalkan di sini terdapat oranye, biru, hijau, hijau muda, coklat. Nah, kita samakan saja, jangan terpaku sama warna. Kita urutkan saja sesuai yang ada di satunya. Nah, di sini warnanya putih, oranye, hijau muda, biru, biru muda, hijau, pink, dan coklat. Nanti kita sesuaikan atau kita samakan dulu. Nah, ini konektor RG45 8 pin. Kita coba pasang ya. Kita sesuaikan dulu dengan yang di sini. Putih, oranye, hijau muda, biru tua, biru, hijau, pink, dan coklat. Kita rapikan. Kemudian kita potong menggunakan ini ya. Seperti ini. Kita pastikan kembali bahwa susunan warnanya benar, sudah sesuai. Kita masukkan. Seperti ini. Setelah masuk,
kita jepit, kita gunakan yang tengah, yang 8 pin. Posisi gigi di sini, pin berada di bawah, kita masukkan. Seperti ini. Kemudian kita tekan hingga berbunyi klik. Dia akan berbunyi seperti itu, klik. Nah, berarti menandakan pinnya sudah tertancap ke kabelnya. Seperti ini. Dia sudah mengunci. Nah, kabel ini siap digunakan. Nah, kalian bisa mengetes ini apakah tersambung dengan baik atau tidak. Bisa menggunakan tester kabel RG, atau apabila kalian tidak punya, kalian colokkan saja langsung ke modem, ke router atau ke laptop. Kita konekkan, kita pastikan telah tersambung sempurna atau tidak. Oke. Nah, apabila kalian ingin menyambung, dia ada sambungannya ya, adaptornya lagi seperti ini. Ini saya punya 1 ke 1, tinggal kita colokkan. Dan satunya kita colokkan kembali seperti itu. Untuk sambungan ini murah, kisaran harga 1.500 hingga 2.500. Ada juga yang harga 5 ribuan juga ada. Oh ya guys, apabila kalian tidak mempunyai ini, tidak mempunyai tang crimping, kalian bisa menggunakan obeng min. Cuma resikonya ya kadang-kadang tidak tersambung atau tertusuk sempurna. Kita harus lebih teliti atau lebih hati-hati. Caranya hampir sama. Nah, kita masukkan kabelnya. Setelah masuk, nah, kemudian kita tekan. Kita tekan tiap pinnya seperti itu. Pastikan pinnya tertancap ya, satu persatu. Kita tekan tiap pinnya seperti ini. Oke guys, sekian dari saya tentang review tang crimping dan penggunanya. Semoga apa yang saya sampaikan bermanfaat. Mohon maaf apabila ada kesalahan kata. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.